Sí, bon, propaganda ta asina ku nos a traha riba un proyekto di lei pa cannabis medisinal. Nos mester komprondé tin dos tipo di marihuana. Unu ta esun ku tin e THC, ku ta e produkto ku ta manda bo haltu, anto esun ku ta CBD ku bo no ta sinti nada, ke men ta keda gewoon. Anto tur kaminda na botikanan aki na Kòrsou bo ta drenta delaste un, nan tin e produktonan basá riba e CBD, ke men esun ku no ta manda hende haltu. Anto e proyekto ta basá riba pèrmit pa kria matanan di cannabis den un sentro será di tereno sentral ku vigilansia. Kada mata ta den chip pa kòmpiuter ku ta kumpli ku reglanan internashonal, ke men ta di tratadonan, tin tres tratado ku bo mester kumpli kuné, tin reglanan internashonal di plantashon di yerba di e Organisashon Mundial di Salú. E proyekto ta kumpli ku tur.